Kum 2020 October nili thaizing hi a vawlei pumpi nih Communion Sunday tiah vawlei pumpi ti tikah i tam deuh Khrihfami hna nih hmunkhat te ah pumkhat sinak langhter in Bawipa zanriah hmanṭinak le Pathian thawngṭha i hrawmnak le rianṭuanṭinak thazaang lakṭinak ni ah hman ni kha a si. Hi ni ah Khrihfabu nih UCCF fale nau le Khrih ah hawikom simi hna sin i thlacampiaknak le an ca i a herhmi tete rianṭuannak zong kemh chih in caan hman ni ah thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah lunglawmhnak nganpi ka ngei. Caan a ka petu a senior pastor le rianṭuan hawi an dihlak cungah lunglawmhnak nganpi ka ngei. Bible ca kaa thimmi hi Communion Sunday si bantukin kan rak rel tawn lengmangmi Luke thawngṭha bia 22 relnak 7 in 23 tiang kha, sorry, 7 in 7 in 13 tiang kha si lai nain, 7 in 23 tiang kha si lai nain ka khat te lawnglawng ka rel lai. Cucu 14 le 15 le 16 kha ka rel lai. A caan a phak tikah Jesuh cu lamkaltu hna he khan cabuai ah cun an ṭhu. Annih cu a thawh hna i, "Sifahnak ka inn hlanah hin lanhtak rawl nannih he ei ṭi hi ka duh hringhran. Zeicahtiah Pathian Pennak chungah hi rawl hi a sullam taktak langhter a si hlan paoh cu ka ei ti lai lo," tiah ti. A cung i khatte kan vun ruahṭi dingmi hi lanhtak rawl nannih he ei ṭi hi ka duh hringhran ti kha cu biafang te kha ka van char ṭhanmi sehlaw Pathian nih bia si bantuk kan dihlak caah thluachuahnak pe hram seh. Zarhpini hi cu Sunday cu bantuk Sunday tiah kan hman tikah hin a chimmi tampi a um tawn i ralrin cu hau ve i sihmanhsehlaw a hman kan thiam ahcun sunglawi tukmi si ve ti kha kei ka hmuh ning ka si. Tahchunhnak ah siasal biak timi cu serchommi milem te hna biak, cun minung i sermi phungphai kha Pathian phungphai nak i ngan do i chiah, lihchim hna rit, cun tangka duhnak hna i rit, hakkauh ti bantuk kha siasal biak tiah Bible ca chungah tampi kan hmuh. Inn hin ni ah bal zarhpini i Sunday ti kan vun i kan chim tikah hin tahchunhnak ah Mother Day zong kha Sunday ah kan tuah ko lai, Father Day zong kan tuah ko lai i nihin ah Communion Sunday zong kha zarhpini ah kan tuah ko. Hi kan tuah tikah hin Communion kha Pathian nakin sang deuh ah kan chia lo. Nu le pa hna zong kha Pathian nakin sang deuh ah kan chia lo. Pathian thawngin nu le pa ngeimi, Pathian thawngin a thlarau rianṭuannak thawngin pumkhat sinak, a zanriah Bawipa zanriah hrawm in rianṭuanṭinak kan sinak philh lonak i zarhpini thianghlimmi kan hman i Bawipa kan thangṭhattu thinlung kha biapi ngaingai tiah ka ruah. Thawngṭha chim tikah kanmah i kan pommi, kanmah i kan hmuh ning Bible ca hi tampi um ve. Bible ca kan rel tikah hin pakhat le pakhat kan i lo lo. Bible hi mit tampi in hmuh ning tampi in kan zoh i kan chim tikah keimah chimmi lawnglawng hi a hmaan bikmi si i a ṭha bikmi si ti lungput si loin midang i hmuh ning zong kha a ṭhatnak tampi um ve ti thinlung put ngeih kha a biapi ngaingaimi si. Cuti si lo i keimah ka ruahnak lawng siseh, keimah pommi lawng i hmaan ti midang pom ning kha zeirel lo le midang i tonmi thlarau he hawikomhnak i hmuhning tonning an zumhnak le an nun zong kha zeirel piak lo te hna kha kha zong kha a poi ngaingaimi Bible ca chung i siasal biak phunkhat a si ve zong kha kan dihlak kan philh lo ding kha le ramkhel rian kan ṭuan tik zong ah hin ka chim lengmang mi ka nolh rih lai. Policy kan ngeihmi hi kan ngei ve, midang nih policy an ngei ve rianṭuan ding. A ṭha bik in ram le miphun caah kan i zuam lai. A ṭha deuh in ṭuan khawh kan i zuam lai. Midang nih an ṭuanmi a ṭhami nakin ṭhat chinchin kan i zuam lai ti lungput hi a ṭhami lungput si tiah ka ruah. Midang i policy paohpaoh kha a ṭha lo ti i Kanmah policy lawng hmaan, kanmah kal ning lawng a hmaan ti lungput te hna zong hi siasal biak pakhat a si caah cucaah cun ka chim duh bik mi cu nihin ni ah hin Bawipa kan thangṭhat tik i Pathian hmai kan dir tikah hin cu e kha e cu bantuk e cu bantuk in kan hman ding seh kha bantuk e tiah kan chimmi thil tampi um ko lai nain kan lungput a hmaanmi kha Bawipa hmai ah hin Bawipa nih thluachuah pek ti kei cu ka zum caah nihin zongah Communion Sunday cun UCCF Sunday tiin caan kan hmanmi hna hi hi vialte chung i lam a kan hruaitu Pathian kan thangṭhat ni si ti ka hmuh caah lunglawmhnak nganpi ka ngeihmi kha ka langhter mi si. I Communion Sunday cu Sunday si ca khan tlawmpal te ka langhter lai i kan nih lak kan theih bantukin American ram i Sadisite Presbyterian Church i ummi Hawk Thompson timi pastor pa nih hin kum 1933 ah khan Communion Sunday hi rak tuah. Cucu a tuahmi cu 36 ah kum 1936 ah khan American ram i Presbyterian Church Khrihfabu vialte nih khan hmunkhat te ah Communion Sunday Bawipa zanriah hmanṭi zarhpi tiah an tuah cio ve. Cu bantukin Federal Council of Churches tiah American nih an timi nih khan 1940 ah khan cucu zapi nih hmang ve usih ti an ti. Nihin ahcun cucu National Council of Churches NCC ti an ti. Cu chung ahcun Baptist zong aa tel, ecumenical movement hmunkhat tiah rian kan ṭuan lai tiah timi Baptist zong nih tel i cucaah nihin ah kannih Baptist zong nih hi zarhpini ni i communion tiah kan timi kha kan cohlan ve i kan hmanmi si kha cucu theihtlei ah tlawmpal te ka langhtermi ta seh law. Cun NCC nih Communion Sunday tuahmi he pehtlai lawng si loin hmunkhat te rianṭuannak i aa tinhmi te kha tampi lakah tawite lawng ka chim lai. Cucu zeidah si kan Khrih ah pumkhat kan sinak kha langhter ding. A pahnihnak ah Khrih caah kan phum Pathian nih Khrih nih kan ca i a pum a khuai i a thisen a thlet bantuk khan in vawlei a damnak ding caah hin pum a khuai i thisen a thle ve tu ding kan si ti kha cucu si. Cucaah cun vawlei i nu hrin covo ti bantuk din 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 hmaannak tiah ka ti justice kha ti bantuk cun peace ngengchia i tiah kan ti i daihnak remnak cun sifak santlai lomi vawlei cung i zei ruang dah poverty fahnak hi sifahnak hi zei ruang dah a tlun ti kha ṭha tein zoh i sifahnak a tluntertu thil kha doh ding i bawmh ding ti tiang kha cu rian an ṭuan caah a ṭha tukmi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi rian ṭuanṭinak si tiah cucu an pom caah Baptist zong nih Kawlram Baptist pi zong nih NCC cu rian ṭuannak chungah cun biatak te thazaang kan chuahnak a si ti hi cucu kan tuanbia si. I cu ahcun ni thaizing ah hin ka thimmi Bible ca hi Bawi Jesuh nih lamkaltu hna he a nunnak kan ca i a pek hlan deuh te i Lanhtak puai an tuah ka si ti kha cucu Bible ca chung kan hmuhmi ka si. I Lanhtak puai an tuah ti kha tawinak ten chim Lanhtak puai cu zei si? Israel mi nih an tuahmi sunglawi tukmi an puai si. Lanhtak puai an tuahnak a ruang cu Exodus khan an thawk i Israel mi Egypt sal chung i caan saupi an tan tikah cu tannak chung Pathian i a luatternak hna lanhtak an sinak a hlei in an innka cung i tuufa sawlaw meheh thi nan nenh lai i zanṭim ah vanmi hna nih a nenh lomi inn chung paohpaoh kha ṭahhramnak vainam i thihnak a chuak lai tiah timi thisen nenhmi paohpaoh kha nenh nanhmi paohpaoh kha lanhtak si lai timi philhlonak caah khan lanhtak puai nan tuah lai tiah Exodus 12 chung khan a cawnpiak hna. Cu lawng si loin Abraham chan in cun Biakam Hlun chun vialte chungah khan Pathian nih lanhtak puai nan tuah lai ti lanhtak puai an tuah tikah Pathian nih Israel mi hna luatnak a peknak hna kum 400 harnak sal an tannak chungin luatnak an hmuhnak thihnak chungin a lanhtaknak hna vawlei harnak phunphun le Abraham mang i biakamnak vialte kha fon ti i philh lo i an Pathian a ṭhatnak le an Pathian i zeizong vialte a tuahnak kha cucu philh lo in nan tuah lai tiah ti. Amah balte nan tuah tikah khan keimah philh lonak sawsawh lawnglawng ah nan tuah lai tiah ti lo. Tuah tikah cun nan tuah lai. Kha bantuk nan tuah lai. Cu bantuk nan tuah lai. Cu bantuk nan ei lai lo. Kha bantuk nan ulh lai ti kha a chimhmi hna tampi um ti kha cu kan hmuhmi si. Bawi Jesuh nih zultu hna sinah keimah philh lonak caah nan hman lai tiah ti tikah hin tuzing ah hin fak deuh in ruah ding ka duhmi um. Cu zeidah si tiah cun philhlonak ding caah nan hman lai tiah ti i kan Bawipa Jesuh Khrih vailam ah thi thisen a pek i a pum a hma kan damnak le a inmi a hma an tuknak vual in kan damnak le thisen in ngaihthiam kan sinak ti i hon ruah ṭhan i Bawipa Pathian a kan khamhtu si ti hon hngalh tiang lawnglawng khi kan ti sual si cun a poi ngaingai mi ka si. Cucu a si hrimhrim lo ti kha kan philh lai lo. Aung San Suu Kyi nih bia chimmi pakhat te nan theih cio ko i a timi hna cu Kawl holh in chim i Mirang holh in kei cu keimah tin ka leh lai. Remember, you have your own MP tiah a ti. Zei da si tiah cun philh hlah u, nanmah nih nan thimmi hna aiawh nan ngei hi tiah a ti. A nolh ṭhan rihmi cu annih cu nan aiawh i biachimtu an si tiah a ti. Ah, kanmah nih kan thimmi pa kha aiawh kan ngei ti philh lo lawnglawng kha si lo. Nan aiawh i bia an chim khawhnak ding ca cun mah kan aiawh pa khan i ton a herh. Mah kan aiawh pa he khan rian ṭuan ṭi herh. Cucaah cun remember timi philh lo timi hi von ruah ṭhan i e si tak kha e si tak kha ti ruah ṭhan sawsawh khi si lo. Khakha pa he bia ruah i rian ṭuan ṭi thok kha si caah Bawi Jesuh nih nan nanmah he Lanhtak puai cabuai pakhat i ṭhut i ei ṭi hi ka duh hringhran dah tiah a timi hi nanmah he rian ṭuan ṭi nanmah he thok hi ka duh hringhran dah ti ka si sullam cu Thillonak ca ti tikah nanmah he rian ṭuan thok i a ṭuan peng dingmi le vawlei a dong tiang nan nunnak a dong tiang in a ṭuan ṭi peng ding kan si ti kha philh hlah u tinak ca si ti kha cucu kan cawnpiakmi si. Bible ca ka relmi kha a dihlak si loin a dotdot tein ka chim lai. Pakhatnak ah 13 in 15 tiang nan zoh si cun kan hmuhmi a biapi bikmi a muru tiah keimah nih ka char vemi cu eagerness duhnak kha si. Ka duh hringhran dah tiah Jesuh Khrih nih timi kha cucu ka lak lai. Tuchun ah hin Bawi Jesuh Khrih le Pathian ram caah siseh, Khrihfabu caah siseh, ram le miphun caah siseh, teinak kan hmuh taktak i Pathian hmanmi le mi vialte nih upatmi le thangṭhatmi si khawhnak ding ca i a muru pakhat Bawi Jesuh nih a langhtermi cu eagerness duhnak thinlung ka si ti kha cucu ka thaizing ka charmi si law duhnak taktak ka si. Pathian rian kan ṭuan han duhnak taktak kan ngei maw? Pathian ram ca kaa pe lai kan ti taktak ah hin duhnak taktak kan ngei maw? Khrihfabu hruaitu kan si tikah hin duhnak taktak eagerness timi cu duhnak taktak thinlung kan ngei maw? Duhnak taktak thinlung a ngeimi cu a um sawh kho bal lo. A um sawh bal hrimhrim lo. Aya, ka fapa hi ca thiam seh ti ka duh tuk e ti to sawsawh i ruah sawsawh ka si lo. Ca thiamnak ding caah zeidah ka tuah piak lai? Zei cu sin dah ka pek lai? Ho dah cu sin thiam tiah khuaruah lo in um lo. Khrihfabu ka dawt taktak ti kai kan chimmi hi kan dawt taktak si cun Khrihfabu dam seh ti duhnak taktak thinlung kan ngei si cun ya kan Khrihfabu hei ṭha seh law, hei daw seh law, chawva tampi bawm seh law ti ruah sawh men ka si lo. Cu thinlung chung le cu nun i a kal khawhnak ding ca zeidah ka ṭuan lai ti ka ruah ka si. Cu biapi taktak mi si. Cucaah cun eagerness biapi taktak. Nin zong ah hin kan ram ah hin thimnak na hong chuak lai i ram ṭha sehlaw, ram hi i dawh sehlaw, kan ram hi a hmaanmi, a dikmi democracy chung in teinak chungah kar hlang cuahmah seh tiah duhnak taktak an ngei maw ti kha ruah hau ngaingai mi si. Duhnak taktak hi ka lawnglawng a si lo, chim sawh lawng ka si lo. Ka duhmi cu ma cu si, ma cu seh ti ka duh, ma cu ka duh caah ma cu, ma cu si ti ka si lo. Cucaah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a zultu hna sin zongah a langhtermi biafang hi zultu hna lawng si lo nihin i kan dihlak nih philh hlah usih ti ka duhmi cu eagerness, duhnak thinlung taktak he kan i thok maw ti hi Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Communion Sunday hmunkhat te Bawipa zanriah kan manṭi le harnak retheihnak chungah ram le miphun caah caan a hmangmi kan unau UCCF bawmhnak ding ca thla kan cam lio caan ah hin duhnak taktak thinlung kan ngeih ding kha cucu Bawipa nih a duh ti hi pakhatnak. Cun pasarih in 13 ah khan pasarih in 13 ah khan kan kir lai i Bawi Jesuh nih thil a tuahmi le Bawipa Lanhtak Puai an tuah lio ah hin a tuahmi thil lakah hin a pahnihnak ah ka thinlung a um taktakmi charusity ka charmi cu zeidah si tiah cun timhtuahnak ṭha ka si, preparation ka si. Bawi Jesuh nih a timi cu va timtuah u ti kha va kal u ti. Tumcop in ti lo kan kal lai, ṭhat a remnak poah a sining paoh kan tuah lai tiah ti lo. Va kal u law cu bantuk um lai, inncung nan kai lai, cu bantuk um lai, cu bantuk si lai, ṭha tein timhtuahnak va ngei u. Good preparation. Timhtuahnak ṭha kha Bawi Jesuh nih a kan cawnpiakmi ka si. Tuchun ah hin duhnak nganpi kan ngeihmi thil kha kan kalpi khawhnak ding caah i a bawmtu a pahnihnak cu timhtuahnak ṭha kha si ti hi Bawipa bia nih kan cawnpiak a si. Atu i NCC kan timi ecumenical movement kan timi hmunkhat te ah vawlei ah dinnak, hmaannak, daihnak, lawmnak, teinak, hnangamnak a chuah khawhnak ding ca Khrih nih a kan fial tami rian kan ṭuan lai ti aa telmi hna hi duhnak an ngei. Duhnak an ngeih lawnglawng si loin preparation an ngei. Preparation an ngeimi cu thil pakhat hika zei ruang dah Africa ram i maka zawn ah hin hi tluk hin in mangṭam a tlun i sifahnak a tlun i asilole hika ram ah hin zei ruang ah dah fahnak le harnak le sifahnak hi a ṭun ti kha an hmuh tikah ei kho ve na seh i nuam kho ve na seh ti kan duh ti lawng ka si lo. Zei ruang ah dah a tlun ti kha preparation an ngei i research an tuah i a hram in an dawm i an ṭuan. Cuti an ṭuannak chungah fimnak a petu hna hi Pathian si. Cucaah an hmuh khawhmi kha an lak. Kawlram hna hi a taktak ahcun vawleicung ah sifak bikmi kan rak simi hi Singapore nih an timi cu sifak ding bakmi ka si lomi si. Vawlei a chuakmi thil hram kan ti lai cu thil hram hi lei chuak le cun thil hram pawl hi vawleicung Asia ram hmanh ah hin Kawlram hi a ṭha taktakmi si. Cucun Kawlram hi sifak tu kan bawmh hau. Rum ve seh tiah duhnak a ngeimi miphun pawl nih khan bawmhnak hna America na va hal cutin tuah mi hi matin bawm hna usih ti sawh men ka si lo. Zei ruang ah dah sifah? Cucu cu a sifahnak cu hmuh khawhnak ding caah timhtuahnak nganpi kha an ngei ti hi cucu kan philh lo dingmi. Cu timhtuahnak hmaan, timhtuahnak ṭha nih khan duhnak nganpi ngeihmi ṭuan khawhnak lam kha onter caah Jesuh Khrih nih a zultu pawl hi fiang hna seh ti duh i timhtuahnak ngeihter hna. Timhtuahnak ṭha tein a ngeihter hna. Kan ulh ta rih hmanh lai. Voi tampi an kan nih cu Pathian nih a rak khan te ko lai cu kan ti men cu. Laimi cu kan kan tangka ngeih zong hi a tlawm, kan hmuhmi zong hi kan income zong hi a hmaan tuk lo. Cun kan hman ning zong hi a hmaan tuk lo. Atu ah na ho hmanh nih kha tu tutan cu kan innchungkhar khar ah hin tingruk lut lai i minung pahra kan si i cu tingruk ahcun thilpuan ca ma zat kan hman lai i rawl ca ma zat kan hman lai i damlo maw pakhat khat ti bantuk si sual caah ma zat kan hman lai ti a ṭha te budget a suai i a nungmi chungkhur khar i Hakha mah vialte ah hin kan um theng lai ti ka zum lo. Kan hmumi pawl kan hman lai Bawipa nih khan te ko lai. Dawr i kan kal zong ah hin kan duhmi um paohpaoh se khan cun caw ko si tangka ti zong ah Bawipa nih khan te ko lai. Bawipa nih khan te ko lai tiah kan ti nain kan mitthlam i cuangmi cu ramdang i kan unau zong ka si kho men. Chim duhmi cu preparation timhtuah hi biapi taktak mi si. Philippines i siang ka kai lio ah Mirang kan hawi le an ra tawn. An ra i thil an caw tawn. Ziah Philippines ah an thil an cawk. Philippines ah hin Kawlram i sorry kanmah kan ram i kan budget ah hin thlakhat ah thong nga ka ngah si cun hnipuan caah thong thum siseh tiah sorry hnipuan caah thong khat le zanga siseh tiah kan ti si cun Philippines i kan rat caan i hnipuan kan cawkmi hi kan von save tikah thongkhat dengmang ah save va ti. Hika i kan cawkmi hi kan va kal tikah. Cucaah cun hika Asia ram ah hin kan cawk. Mah tiang khan timhtuahnak an ngei, preparation an ngei. Mi bawmh ding zong ah khan ah ka budget um lo kei cu sorry si. Ka bawmh cang lai ti sia kan cun cucaah cun dawkaw cheukhat nih ramdang mi cu an rum tuk. Kanmah Laimi bantuk ramdang Laimi si loin ramdang mi pawl cu bawmhnak kan hal hna paoh ahcun pek bak si ko. Makati rum mi kan um ve ko. Sihmanhsehlaw tam do cu biakinn pakhat bawmh herh tin ti si cun an va kal an hawikom hna kha kha cuka cun biakinn bawmh ding um, innsa mi bawmh ding um, sifak bawmh ding um, kan chuah ṭi hna lai ti an va ti dak tlawm tete ceu kan chuah an kan kuat ko cu. Mi pakhat pi nih bawmh ti kha a um lo. Ka chim duhmi cu preparation timhtuahnak ṭha kha an ngei ti hi cucu hika hin Bawi Jesuh Khrih nih a zultu hna sin a chimmi kan thinlung chungah siseh cangchom te ko lai, ṭha pah te ko lai, si ko te lai ti lungput kha si loin timhtuahnak ṭha kha si. Hleikua 20 ah khan kan hmuh ṭhan rihmi cu keimah philh lonak caah nan hman lai ti kha cucu chimmi ka si. Ka biahmai ṭhia ka chim cang. Keimah philh lonak caah kan hman lai tiah ti. Cucu philh lonak caah hman timi cu ka nolh ti lai lo i tam ti kha. Mi pakhat kha Pathian nih nan Pathian ka si hi zeitik hmanh ah philh hlah remember I am your God. Nan Pathian ka si philh hlah ti ti tikah um kan Pathian si ti philh sawh lo khi si lo. Zeizong vialte a tuah khotu ka si kha bochan u. Cun kaan fialmi hna kha tuah u ti ka si. Pathian nih hin nan Pathian in nan ka ser caah zeizong vialte nan duhmi kaan pek hna lai ti ka si lo. Nan caah hin zeizong vialte ka ngei dih. Ka bia ngai u ti ka si. Cu bantuk tuah u ti ka si. Cucaah cun remember mi pakhat von philh lo khi. Keimah zong hi tahchunhnak ah ka fale hna ka timi hna cu kha nan pa ka si. Philh hlah u ka hei ti hnga. Ka fale nih hin ah ka pa si tiah zeitik hmanh an ka philh hnga lo. Makha philh lo ka si lo, makha remember ka si lo. Ka timi hna cu thil ṭha nan tuah dingmi tampi um. Kan bawmh khawhmi hna ka, ka, ka ṭuan dingmi tampi um. Ka ṭuan khawh lomi nanmah nih nan ṭuan dingmi tampi um. Nan sianginn kainak ding caah nanmah nan chuah khawh lomi chawva kawl ding ka rian si bantukin ca i zuam ding le teinak nan hmuh ding nan rian si ti kha kan pahnih karlak i pehtlaihnak ṭha te fehter i ṭuan kha remember ti si. Philh lo ti ka si. Cun Jesuh Khrih nih keimah philh lonak ca nan man lai timi hi Bawipa zanriah le changreu le misurhang ti zo i Bawipa thi le sa mithlam i cuanter sawh ka si lo. Zeizong ka ca i a tuahmi pa nih a ka damter cangnak hi keimah zong a dam cangmi ka sinak hi midang damtertu ding ka si ti duhnak thinlung kan chung i a hun chuahtertu si ding ka si. Cu dih hnu ah timhtuahnak ngeih i cu timhtuahnak he ṭuan ding ka si ti kha cucu Communion Sunday nih a kan cawnpiakmi si. Cun a ti rihmi cu mah tang kan zohmi cu donghnak te langhter ka duhmi cu Bawi Jesuh nih lunglawmhnak a chim ti kha cu kan hmuh lai. 16 le 18 ah khan lawmhnak bia chim a mak taktak. Zeicah dah lawmhnak bia chim? Bawi Jesuh cun lawmhnak bia chim. Lawmhnak zeidah chim? A chimnak a ruang um. Vancung pennak vawlei i a phanh i a chung i a ummi kan si khawhnak ding caah Pathian nih a fialmi rian kha tlam a tlinh cang laimi a ruah ruang khan lunglawmnak a chim ti kha kan hmuhmi ka si. Nan nih kan nih kan chim kho hnga maw chim ko hlah. An ka tlaih lai ti thei cu mu. Judas Iscariot nih a ka zuar lai ti thei. An ka hrem lai ti thei. Tihal rawl ṭam in vailam cungah thlai ka si lai ti thei. A fak tukmi innak ka ing lai ti ka thei. Nan nih kan nih ah khan cun mah lunglawmhnak bia kan chim hnga lo, rovui bia kan chim hnga. Ha, ka tuarmi hi fak tuk lai mu. Cucaah cun he ngaihchiat hin kan um hnga. Zultu pawl nih khan Bawipa aw, mati cun si lo ai tiah tha pek kha bia ruah hnga si lo ni cu. Chim duhmi cu a in hnga ding a tuar hnga dingmi thil tam tuk kha um ko nain cu chung khan in Pathian duhnak tuah cu kei ka duhnak ngan bikmi cu ka pa duhnak tuah kha si tiah ti bantukin a pa duhnak tuah ka tlinhter khawh cang lai timi a hmuhmi kha aa lawmhnak ngan bik si ti ka si. Tuchun an tak kan nih kan i lawmhnak ngan bikmi hi kanmah duhnak tlin thim a si. Pathian duhnak Pathian nih kan fialmi kanmah le ti khawh tuk te i kan i zuam bu te i amah dawtnak thawng i kan tuah khawhmi te kan i lawmhnak ngan bik si ding ka Bawipa nih duh. Midang ca in na nupi ca i thil ṭha na tuahmi kha naa lawmhnak si ding kan i duh. Nangmah thil ṭha na ngei i nangmah naa lawmh i nangmah na hlawhtlinnak in na Pathian minung dang retheimi hna cung i rian na ṭuanmi kha naa lawm do ding si. Tuzing zong ah hin kan u kan nau hna ramdang in chawva kan kuan ah selaw na tangka phan e ba na rak tho te law tiah kan ti na selaw kan i lawm ko lai lawmh phung si. Harnak lio ah cu lawmhnak i a ngan domi lunglawmh ding cu na ngeihmi na ngeih lo chun te na chuah i rethei ram ca i rianṭuanmi UCCF ca hi tei ka pek khawh ve tiah pe khotu na si ve nak kha naa lawmh do ding kha Bawipa nih duhmi ka si. Kannih cu kan i lawmh khawh lonak hi cu poi ngaingai. Tu COVID, COVID lio ah hin rian kan ṭuan kho lo minung tampi. Cozah rian ṭuanmi dah ti lo cu kuli hna kan hlawh kho lo. Dumhau zong kan tuah kho lo, harnak tampi tlung i lawmh i har ngaingai mi si. A harmi retheihnak caan ah hin i lawmh i har ngaingai mi si. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh hi zeitik hmanh ah pessimistic thil ṭhalo, thil a ṭhat lonak lei hmuh aa zuammi kan Bawipa si lo. Optimistic, thil a ṭha i hmuhnak i aa zuam zungzal mi si. Bethel ah mah kong hi ka chim i amah kha cu ka chim te lo. Tahchunhnak pakhat te ka chim hmanh lai. Voi tampi an minung hi zeitik hmanh ah kan i lawm khawh lonak cu pessimistic lungput kan ngei tuk. Thil ṭha kan hmu kho lo. Ngaingai kan rampi politic kan zuamnak zong siah, Khrihfabu rian kan ṭuannak zong siah, optimistic thinlung kan ngeih lo chung paohpaoh cu zeitik hmanh ah hin Holy Communion service pumkhat sinak vawlei i rianṭuanṭinak kan sinak chungah hin aa tel khomi kan si bal lai lo ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Thil ṭha kan hmu kho lo. Zeitik hmanh ah mi cung i thil ṭha a hmu kho lomi, thil a ṭhatnak i hmu kho lomi pa kha pakhat te lawng ka chim lai, biathal i ka chim cangmi. A hawile nih tutan tal hi cu thil i a ṭhatnak hmu kho ve seh ti an duh i an auh cu. An auh i ram kan vai lai in ti an kalpi. Mah cun uico hi cung i a tli khomi kha biatak tein fim an chimh i mah uico te kha an i ken an ti an hawile nih cun meithal an i ken. Boat konglawng an hei ti ko lai cu mah te cun ti cungah cun an kal i an hawipa zong cun ṭhutter ve. Van i zuangmi va kha na hawipa nih khan a kah i rang kha ti cungah tla ti uico kha kha va tli va char ti uico cu phir ti cungah tli i a va lak i lawng cung cun rak chiah ti cu mu. A hawile nih hin uico mah tuk i a tlik khawhmi tal hi thangṭhatnak bia le thil ṭha hmuh khawhnak tal hi ngei cang hrimhrim ko lai ti an ti. Zeitindah uico hi na hmu ti an ti. A ngeih khawh lo ning cu khuaruahhar sining cu nan uico hi tilio thiam lo ti ti hna ti su. Nan uico hi tilio hmanh thiam ṭung lo ti ka si. Thil ṭha a hmu kho lomi nun ahcun zeiti i lawmh khawh si lo. Cucaah cun Bible ca chung um lo nain kan pale nih an chim tawn i Bible hrilhfiahmi pawl nih an chim tawn i ca zong an ṭial tawnmi reference cu ka la ti lai lo i nan theih lengmang mi si. Uico a ruak an hmuh i a zultu nih mah uico ruak thut cu ti an ti lio ah Jesuh Khrih nih cu uico hadawh cu ti a ti an ti kha thil ṭha hmuh khawh ka si. Cucaah cun Bawipa zanriah timi cu intuarnak a si. Bawipa zanriah chung i pumkhat timi cu ka tisa ka nunnak hi sifak santlai lo caah ka pek lai. Hi ka pek tikah keimah ei awk ka ngei ṭung lai lo, a poi lo. Ka pek khawhmi ka Bawipa duhnak si i lawmh khawh ka si. Thil a hmaan lo, a harmi retheihnak chung i a ṭhami aa dawhmi hmuh khawh i lunglawmhnak chim ka si. Cucaah Jesuh Khrih nih a Pa sinah lunglawmhnak a chimnak a ruang hi zultu seh kan dihlak zong nih hin ngei ve hna seh ti a kan duhtu kan Pathian si ti hi tuchun ah hin kan philh lai lo. Judah mi hna nih Lanhtak puai cu an tuanbia si zeitik hmanh an philh lo. An tuah. Jesuh Khrih nih tuahpi ve hna. Bawi Jesuh nih timi cu kei cu vawlei ah hin nawlbia hrawh a ka ra lo, nawlbia tlinter a ka ra tiah a ti. Lanhtak puai a tuah bak viak ve hna. Asinain Lanhtak puai an tuahmi lungput kha Judah mi hna i lungput kha Jesuh nih a thlenmi cu Judah mi hna nih cun Bawipa ṭhatnak nawlbia zul in a nawl ngai ṭhan in a dawtnak ṭhatnak ruat in le lanhtertu Pathian a sinak le ṭhawnnak petu Pathian a sinak kha nawlbia zulhnak in kalpi ṭhan ding i an tuahmi puai kha Jesuh Khrih nih cun a thisen in a kan khamh i nunnak kan pek i damnak a kan pek cangnak hngal in amah he philh loin rianṭuan thok ding i hmang dingin cu rianṭuannak chungah karhlang kho dingin Lanhtak Puai cu Jesuh Khrih nih a tlinter. A thlen tinak nakin Lanhtak Puai kha Bawi Jesuh Khrih nih a tlinter. Cu a tlintermi chungah nangmah le keimah hi thlarau in aa tel cangmi kan si. Zum cangmi hna Pathian fanu fapa hna cu thlarau in damtermi kan si. Khah, damternak ka hmu ee, Khrih thisen thawng in ka dam. A thisen thawng ngaihthiam ka si. A inmi hma thawng in luatnak ka hmu tiah kan i lawmh i kan thinlung in cu mitthlam ah kan suai lunglawmhnak kan chim i Bawipa zanriah ka neimi changreu le mitsurhang nih kha thinlung a hun kan pek lio ah khan Bawipa Jesuh Khrih na timi cu nanmah he ṭuanṭi ka duh hringhran ee a kan ti kha philh hlah usih. Ṭuanṭi zeidah? Duhnak thinlung ngei u, timhtuahnak ngei u. Zei bantuk thil zong ah khan keimah kha ka philh hlah u law kei zeizong vialte nan sinah aan pe cangtu hna le nan sinah thlarau in nan chungah a nungmi ka si ka philh hlah u law aan ṭuanṭipitu hna ka si ka philh hlah u. Cu nan thok tikah harnak nih aan bawh hna lai, lunglawmnak chim u, i lawm u. Zei thil paoh kha negative a hmaan lomi, a ṭha lomi nakin a ṭhami aa dawhmi thil hmuh khawhnak he khan in kan ṭuanṭi lai i sifak santlai lomi mihar mi hna zong kha na ngei lo nain naa thawh si cun zeizong vialte a ngeitu keimah thawngin mi bawm khotu na si kho lai ti hi tuchun i communion Sunday Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi hi kan dihlak kan philh ṭhan lo dingmi si. Zeihmanh na ngei lai lo minung tampi kei zong ka ngei ve lo kan kut ah zeihmanh um lo. Ngeih hlei in mi bawm ding ti si cun ahohmanh ngei ding kan um lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan ṭuan ṭi lai. Lanhtak puai ah communion kan hmang ṭi lai. Cu hman ṭinak kut he ka ngeih lomi thil zong in duhnak thinlung he timhtuahnak ka ngei si cun Cu timhtuahnak chungah cun Pathian ṭhawnnak aa phuan si cun ka kut ah zeihmanh um lo nain zeizong vialte a ngeitu Pathian hmang in midang caah rianṭuan khotu kan si ding kha communion Bawipa zanriah hmanṭinak thawngṭha nih a kan cawnpiakmi hi ni thaizing ah kan dihlak phil loin kan Bawipa Jesuh Khrih he cabuai chungah cabuai pakhat ah amah philh loin thangṭhatnak he zanriah hmangṭi ding a kan sawmmi fanu fapa kan si ti hi tuchun i Pathian bia nih kan cawn piakmi a bia selaw kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Amen.